Ужо зараз харчблок сярэдняй школы нумар 6 не пазнаць, дзякуючы намаганням спецыялістаў Брэсцкага гарадскога рамонтна-будаўнічага трэста. Рамонтныя работы маштабныя: перапланіроўка памяшканняў, пашырэнне плошчаў, замена ўсіх камунікацый і абсталявання. Сума праекту каля 350 тысяч беларускіх рублёў. В столовой будет заменено не только оборудование, но и будет осуществлен капитальный ремонт и всего, что находится, и будет совершенно в другом месте находиться обеденный зал, пищеблок, то, что планируется для детей сделать комфортные условия получения питания, это, конечно, говорит о государственной заботе о детях. Рэновацыю сярэдняй школе нумар 6 прыходзіць паступова. У мінулым годзе замянілі дах, рамантуюцца кабінеты і калідоры. Першы капітальны рамонт за 24 гады адбудзецца гэтым летам і ў харчблоку сярэдняй школы нумар 33. Будаўнікі працуюць хутка, таму можна быць упэўненым, што ўжо ў пачатку навучальнага года частаваць гарачымі абедамі вучняў і настаўнікаў будуць у новай сталовай. Сейчас проходит в столовой перепланировка, реконструкция, будут сделаны новые помещения. Проектная мощность данного пищеблока 244 места. Будет устанавливаться абсолютно новое технологическое оборудование, новая мебель. По отзывам родителей, наши повара готовят очень-очень хорошо, вкусно детей кормят. Я думаю, что все-таки с новым пищеблоком пища будет еще вкусней, будет приятнее находиться у нас в учебном заведении. Згодна з гарадскімі планамі, за 2 гады новы выгляд атрымаюць харчблокі яшчэ ў сямі брэсцкіх школах. Уже идут полным ходом работы по подготовке школ к новому учебному году. И, в частности, на территории города действует план мероприятий по приведению учреждений образования в соответствии с санитарными нормами и правилами. Еще шесть объектов требуют такого радикального вмешательства, а в дальнейшем, ну, просто уже проведение ремонтов будет требоваться. Гэтым летам у вобласці капітальна адрамантуюць 49 устаноў адукацыі. З мясцовых бюджэтаў на гэтыя мэты выдаткавана каля 8 мільёнаў рублёў. А для самых маленькіх жыхароў мікрараёна Паўднёва-Заходні 2 1 верасня адкрыецца новы дзіцячы садок на 350 хлопчыкаў і дзяўчынак. Конечно, для юго-западного района это очень значимый социальный объект, потому что, как правило, там идет и многоквартирная застройка, и молодые семьи, и, соответственно, есть много ребятишек, которые нуждаются именно в этом детском садике. Да канца года плануецца ўвесці ў эксплуатацыю школу-сад у мікрараёне Паўднёва-Усходні 4. Сёлета пачнуць будаваць дзіцячыя садкі ў Баранавічах, Пінску і Драгічыне. Агульны кошт будаўніцтва каля 22 мільёнаў рублёў. Яўгенія Мароз, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».